Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar bái aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kissú íngilla bidecór hóbor loi óriyo onora muúntun hoiyúm. Ar yar baade zibá niki íngilla Afrikar uggúa zibá niki íngilla ehón noiya president boinné, íbar torfóttun íngilla zibá ARSA Salvation Abu Ammar Jununi asé, íbare Bangladecór modé arrest goijjé dé. Ar íbar torfóttu Bangladecór hókumotoré ki hoiyé dé, iínor babute hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor bútore ziín niki 2017 lóti ziín niki íngilla genocide goijjé dé, zibá niki Bormar hókumot military Min Aung Hlaing asé, íbare íngilla UN, zibá niki NUG dua PDF zibá asé, ítarar torfóttu furafur ICC modé Bormar hókumot Min Aung Hlaing ore dóri óri sáza dibálla buli óre warning thok goijjé dé, ar íbare joldittú joldi ICC ttu íngilla dóri óre action loi zaibálla buli óre hoiyé dé, yíanor yó zanai giyé. Ar becadi ar íbare mumikká hókumot, ziín niki Bormar hókumot zibá asé, íbattu ainoré lefélaibálla buli óre ICC torfóttu yíanoré diyan dóri óre ar íngilla talac gorá foribó. Ar zodi íngilla Bormar hókumot hoóde íba, military Min Aung Hlaing hoóde íba, Rohingyar uggúa criminal ar genocide bodda uggúa criminal, ar íbare dóri óre furafur ICC torfóttun íngilla sáza di zonnán beca beci biyotor hoiyé dé, yíano zanai giyé. Ar baade ar ziín niki NUG torfóttun íngilla duniyai loi óre ar íngilla Argentina modé NUG dua PDF becadiya taalukot lagi óre ar íngilla Bormar hókumotoré joldittú joldi dóri óre furafur sáza dibálla buli óre ar ziín niki Bormar military iínoré ar becadiya hókumot goittó nodibálla buli óre NUG torfóttu mumikká kucíc gorédde, yíanor yó zanai giyé. Ar zibá Oncomo hoóde íte NUG loi óre íngilla becadiyar íngilla taalukot íngilla uggúa Rohingyar íngilla activist hísafe ítare zimma adai gorédde, yíanor modé íte NUG loi óre mili óre Rohingyar babute Rohingyare hók diya foribó buli hoi óre ar íngilla Rohingyar hók diya foribó, ar Rohingyattu nizor zobin, zaga zobin íngilla faa foribó hoi óre íte honókkan NUG loi óre mocara nógorédde, yíano kissú Rohingyaye añárar hañsé report goijjé. NUG r Oncomo hoóde íte uggúa en Rohingyar koumor activist ói baade kintu íte zeddúr modot gorá foré eddúr gorí failleyó kintu Rohingyar babute honókkan statement ar íngilla NUG loi óre mili ham gorí Rohingyare faida dahái faredde yíanot nái buli hoi óre uggúa Rohingya báiye añárar hañsé beca beci ferecani zahir goijjé. Aró yar baade zibá niki íngilla, ziín niki Mandalay modé zibá hókumot asé, ar becadiyar íngilla kissú Mog ókkole military uore enzam diyóre demand ókkol, poster ókkol, ar íngilla dóri dóri óre military hókumot Min Aung Hlaing olla buli óre íngilla demand gorédde, yíanor yó zanai giyé. Ar íbare añára nosai, ar íbare joldittú joldi hókumotottu lama félaibálla buli óre íngilla Chiang Murung ziín niki Marma ziín niki Mandalay modé asé dé koum asé dé asé, ítarar torfóttu Bormar Min Aung Hlaing olla demand ókkol gorédde, yíanor yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla Bormar modé ziín niki íngilla aikká ohóm Mondu Busidong modé Mog bagi ókkole ziín niki Rohingyar loi mili ettefakor sáte ham gorá foribó buli hoi óre Mog bagir torfóttu elan gorédde, yíanor yó zanai giyé. Ar íngilla becadiyar ehón ziín niki íngilla military torfóttu Rohingyar loi óre íngilla tará becadiyar íngilla tará ettefakor sáte ar gúrafira gorér, ar íngilla Rohingya ókkol loi óre mili óre tái faribálla buli óre Mog bagi ókkole becadiyar íngilla kucíc gorédde, yíanor yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla RSO organization zibá asé, íbar torfóttun mumikká íngilla háliya, gota háliya íngilla raitor 3ta baade íngilla Mog bagire dóro mara uggúa zettót diyé, éçe bútore Mog bagi ókkol añctho no zon foijjonto mara giyé buli hoi óre RSO member ekzone añárar hañsé report goijjé dé, yíanor yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki kissú ARA r zibá niki íngilla kissú fuain ókkole íngilla Borma hotár modé Mog ókkolore galari goijjé dé, yíanor modé Mog bagi ókkole becadiyar íngilla Rohingya bái íbare zuab diyé dé hongila buli hoilé, tuáñrattu eddúr capacity táke dé ói tákile tuáñra añára loiyóre mukabala goró goi buli hoiyóre Mog bagir ezzon zimmadare íngilla ítara Twitter or modé leikké dé intu zanai giyé. Ar tuáñra ziín niki social media r modé hotábattára loiyóre ziín niki gák guwódde asó, tuáñrar uore añára becadiyar íngilla tuáñra añárar loi mukabala goró. forogói Arkanor bútore aiyóre, ar tuáñra íngila Bangladecór zobinor modé tákiyóre tuáñra añárar loiyóre honó thaip gorí nofaríba buli hoiyóre Mog bagiye e Ruáingga bái íbaré zuab diyé dé yíanoré yó zanai giyé. Aró íngila ARA r torfóttun bec adiyar muúmikká íngila Mog bagi ziín asé iínoré maribálla buli hoiyóre ARA r fuain zedún asé itarár torfóttun muúmikká kucíc gorédde yíanoré zanai giyé. Bangladecór modé kessú dhaháit ókkolé kessú fuain ókkol kidnap gorí loizar goiddé yíanor modé Ruáingga mabóinain becá-becí ferecani gorédde yíanoré yó zanai giyé. Kutufalong, Baluháli, Zamtoli íngila kessú Ruáingga kempóttun dhaháit ókkol gúli gorí manúic ókkol óiya noóiya dóri dóriyoré murá bútol gólai ólaiyóre thiañ foicá ókkol dohól gorédde yíanor modé maa baf ókkol becá-becí ferecani zahér goijjé. Uggúa báiyoré íngila murá bútol gólaiyóre íngila galóddo baníyoré e bái íbattú 4-5 lák thiañ kúñzedde yíanoré yó zanai giyé. Ítaró fémilir íngila maincé thiañ foicá di nofarónor zoriya bái íbaré honó hákkán súraibólla rasta nái buli hoiyóre taró fémili membor ekzone añárár hañsé íngila riport goijjé. Ar íngila bái íbaré ze zeddúr fare eddúr íngila taráre súraibólla buliyóre modot goríbolla buliyóre taró fémilir bútottun uggúa báiye rikuwes goijjé. Ar yar bade zibá néki íngila Afrikar zibá néki íngila noiya president uiththé, ibár torfóttun muúmikká íngila Bangladecór modé zibá ARSA r commander chief Abu Ammar Jununiré dóijje dé yíanolla buli íbar torfóttun becá-becí ferecani zahér goijjé. Ar íbaye hoódde ziín néki íngila Bangladecór modé zibá néki Ruáinggar activist, Ruáinggar leader uggúa ziín néki Bangladecór modé dóijje dé asé, ibáre zoldittú zoldi Bangladecór hókumotor torfóttun ibáre eri doón sá, duniyar hotá loiyóre íngila Ruáinggar mujahidor leader uggúare íngila bondó gorí nofaré buli hoiyóre íbar torfóttun karkuzari diyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar íba Bangladecór modé uggúa meheman hísabe daba icú goríbolla buliyóre Bangladecór modé aiccé dé yíanolla buliyóre. Ar íbar torfóttun ziín néki íngila Bangladecór hókumot dóijje, yíanor modé bodda ekkán becá-becí íballa buliyóre, bodda ekkán zulúm óiye buli hoiyóre íbar torfóttun hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ruáinggattú íngila ziín néki leader notónor zoriya Ruáinggattú becá-becí rifuzi bona foijjé. Ruáinggaye nizor hókolla buliyóre mujahid boniyóre ar nizor dec hóde yíanor modé azadi gorí tái faribólla buliyóre Abu Ammar Jununi hóde íba Arkanor bútore Mog loiyóre íngila mukabela goríyoré íngila zedún néki ARSA Salvation mujahid ókkolóre ar íbar torfóttu hókum goríleyó yó ar íba uggúa commander leader hísabe íbaré Bangladecór dóronnan biyotor nodekír. Ar zoldittú zoldi íngila duniyar aros loiyóre, duniyar hotá loiyóre, Mog ókkolór hotá loiyóre Bangladecór modé íbaré arrest goijjé dé yíanolla buliyóre furafur añára becá-becí ferecani zahér goijjí. Ar íngila íba uggúa mujahidor leader dé yíanolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttun dóijje dé. Ar íbaré hon mabalagán loiyóre ar íbaré dóijje dé. Ar íbaré hon torika loiyóre dóri faijje dé, kiyólla dóijje dé, yíano añára furafur yían zasé becá-becí assús lage. Ar íbaré bec adiyar íngila muúmikká íbaré eri dibálla buli muúmikká kucíc gorá foribó. Aró íngila ziín néki íngila zibá UN or zibá néki Kataror zibá néki íngila gua Prime Minister e Ruáingga Musolman ziín néki asé iínoré furafur íngila nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre wafes Arkanor bútore di faribólla buliyóre, Mog loi cócodóri gorá Bangladecóttu bondó goríbolla buliyóre Dhaktor Yunusor hañsé íngila statement lekí foóñsai diyó asé. Ar muúmikká zibá néki íngila Kataror hókumotor torfóttun zibá Pakistanor zibá néki Prime Minister asé, ibá loiyóre mocara goríbo dé íbar modé Iranor mabala yíanoré Israiloré hál goríbolla buliyóre, ar íngila Israil loiyóre zuddó larái gorí bec faribólla buliyóre, becá-becí íbar torfóttun íngila bol dibolla buliyóre Kataror torfóttun íngila íbaré zuab diyé. Ar zedún néki Ruáingga rifuzi ókkol hána fina loiyóre tofolik fadde, ar íngila gór-duar loi hoctho fadde, itaráre modot goríbolla buliyóre Kataror Prime Minister e Dhaktor Yunusor hañsé íngila hoiyé dé yó zanai giyé. Ar íngila bec adiyar íngila rifuzi kemor bútore becá-becí UN Security Council or nomaindar ekzon visit goijjé dé éçe Ruáinggar hál haliyotoré saiyé dé éçe bútore becá-becí Ruáinggar mabala, Ruáinggattú becá-becí hána fina ar daba icú gorá loiyóre becá-becí ferecani zahér gorá forer. Ar íbar torfóttun muúmikká soil ókkol ar íngila bála goríyoré ar íngila muúmikká dibollá notun aiccé dé ítararé thukin dibollá buliyóre ar íngila muúmikká ítararé hána fina racon ókkol dibollá buliyóre zibá néki UN or nomaindar ekzon kemor bútore visit goijjé dé íbar torfóttun beggún. Ar íngila zibá néki siyasi ofis asé, siyasi ofisor modé dhoóñr uggúa boiṭók boiccé dé eçé Tripura RRC zimmadar ókkol loiyóre hotábattára solaiyé dé yíano zanai giyé. Ar íngila ziín néki zibá Indonesiar Prime Minister asé, ibár torfóttun muúmikká Ruáingaré malfottor dibollá bóli muúmikká UNoré kucíc goijjé dé yíanoré yó zana giyé.